Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā ʻoutou, teie mai te mau upoʻo parau. I ʻAruera, rahi te mau piahi o te pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō te moana e fānaʻo nei i te hōʻē ʻohipa i muri i te tau haʻapiʻiraʻa, terā rā nō te rahi o te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa, ʻaita te mau piha haʻapiʻiraʻa e rave faʻahou nei. Mahana hopeʻa nō te heiva mataʻeinaʻa i te horo faʻataʻahia nō teie hoeraʻa Super Tauati, ei haʻamanaʻoraʻa ia Edouard Maamatua ia Hutapu, hiʻo mai rā tātou te mau faʻanahoraʻa i ravehia mai e te ʻāmuitahiraʻa nō te vaʻa, nō te mau pupu o te mau ʻoire ātea. Nō tā tātou ʻapi nō te mau motu i Huahine, 50 feiā faʻaʻapu vānira, i rotopū ia rātou Maheanuʻu Tapare, e tanuraʻa nātura tāna i Fare, e te tāraʻi, e te hoʻoraʻa, tei fāiʻa ia, tā tātou atoʻa ia ʻite mai i roto i teie nei veʻa. Ei ʻiritiraʻa i teie nei veʻa, i te hepetoma i maʻiri ʻua faʻahope te faʻatere hau nui o te moana i tōna tere i te pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō te moana i ʻArue, te ʻohipa faʻahiahia i rotopū i teie pū, e fānaʻo ʻoiʻoi te mau piahi i te ʻohipa i muri i te tau haʻapiʻiraʻa tā rātou, te fifi e fārereihia ra e te faʻatereraʻa, te rahi noa atu ra te tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa, e ʻaita te mau piha haʻapiʻiraʻa e rave faʻahou nei, haʻapāpūraʻa teie a Sam Teinaore, i niʻa i te mau hōhoʻa a Samuel Ravatua Smith. Te tahi teie o te mau fārereiraʻa hopeʻa a te faʻatere hau nui nō te moana i te fenua nei, i te pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa moana i ʻArue, te ʻohipa pairati, i Hitai e te vai atu ra, ʻohipa faʻahiahia nō te feiā haʻapiʻi, ʻua haʻapūaihia te faito haʻapiʻiraʻa i reira, mai roto mai i te hōʻē faʻaauraʻa, e hōʻē pū haʻapiʻiraʻa teitei nō Farāni. Parau faʻahiahia roa te mea ʻua fānaʻo atoʻa te tahi parau faʻaauraʻa i te pū tā mātou, te pū fare haʻapiʻiraʻa, e te tahi pū fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te ʻohipa i Hitai i te fenua Farāni. ʻOia te piʻihia e ENSM. Nō reira hoʻi teie faʻatere hau nō te ʻohipa moana i tere roa mai ai fārerei ia mātou. ʻOhipa faʻahiahia roa nō te feiā e tiʻa nei teie pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa, e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o tō rātou mau piahi i te ʻohipa ʻia hope anaʻe i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. ʻUa haʻapūaihia te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai i te faʻaiho faʻahou i te peu a tō tātou mau tupuna, te fanoraʻa mā te faʻaʻohiparaʻa i te mau fetiʻa, te mahana, te ata e te mataʻi. ʻEiaha e haʻamoʻehia ia ʻoutou. Teie te ʻohipa mātāmua i ravehia e tō tātou mau tupuna, mau pāpārūʻau, te ʻohipa ʻia tere nā niʻa i te moana. Nā tātou te ʻohipa, mea nūnaʻa tātou nō te miti, nūnaʻa tātou e tiaʻau nei, e tiaʻau nei te parau o te tere nā niʻa i te moana. Nō reira, tē tītau nei au, te ui ʻāpī, ʻia haere mai, haere mai ʻō nei, haere mai haʻapiʻipiʻi ia rātou nō ananahi. Rātou hoʻi e te ui ʻāpī nō ananahi, e rave mai te tōroʻa o te feiā horopahi. Te fifi e fārerei nei teie pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa teie mau taime, te rahi noa atu ra te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa, e ʻaita e navaʻi te mau piha nō te fāriʻiraʻa i teie rahiraʻa piahi, ʻua ani te faʻatere e faʻararahi atu ā teie pū, tei roto noa teie aniraʻa i te tuatāpaparaʻa e faʻanahonahoraʻa. I te pae nō te ea, ananahi e tuatāpapa te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i te faʻanahoraʻa o te rapaʻauraʻa i te maʻi ʻaitaʻata i te fenua nei. Puʻe parau ʻohipa o tei tārenahia nō nā pae matahiti e haerehia atu i roto i te mau tumu parau, te ʻaroraʻa i te maʻi ʻaitaʻata nā roto ia i te rāveʻa ʻāpī piʻihia cyclotron, faʻanahoraʻa teie nō te ʻaro i te aveave o te maʻi mariri, haʻapāpūraʻa hau atu te reira e haʻapaʻohia mai ra e Vaitiare Nauta. ʻAro i te maʻi ʻaitaʻata, hōʻē o te mau rēni rarahi o tei faʻaauhia mai i roto i te ʻōpuaraʻa haʻamaitaʻi i te rapaʻauraʻa o te ea i Pōrīnetia nei. E ʻōpuaraʻa o tei tārenahia te faʻaʻohiparaʻa mai teie atu matahiti tae atu i te matahiti 2036. Roto i teie puʻe parau, tē haʻafaufaʻahia nei te maʻi ʻaitaʻata ei tumu mātāmua roa o te pohe i Pōrīnetia nei, hau i te 900 taʻata i roʻohia nei i te maʻi ʻaitaʻata i te matahiti hōʻē, e ʻua ʻitehia, mua i te iti o te tau ārairaʻa, tē maraʻa noa atu ra te taʻata maʻi i niʻa i te faito 500 i te matahiti hōʻē. Nā roto i teie mātini ʻāpī i Pōrīnetia nei, te cyclotron, e rāveʻa teie ʻia iti mai te mau haʻamāuʻaraʻa nō te mau rapaʻauraʻa, e ʻia ʻore atoʻa tātou e ʻaufau 2.6 miria farāne i te mau matahiti atoʻa nō te faʻarevaraʻa rū i te ara. I au te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua riro te mātini cyclotron ei rāveʻa nō te haʻaparareraʻa i te hōʻē rāʻau nō te tūpohe i te mau aveave ʻino, hau atu te faʻahiahia, e taui atoʻa te tereraʻa ʻohipa i te pū rapaʻauraʻa maʻi ʻaitaʻata i Taʻaone, ʻua tohuhia 1 miria farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie faʻanahonahoraʻa i te fare maʻi, tāpeʻa mai ra tātou 215 mirioni nō te hoʻo mai i te rāveʻa cyclotron. E te tahi parau poto nā tātou, ʻua ʻiriti faʻahouhia te ʻāua nō Vaipahi i Papeari, ʻua ʻōpani hoʻi mai te ʻāvaʻe Tītema ra, ʻua ravehia te tahi mau tātāʻiraʻa nō te faʻaʻāpī i te mau taura i niʻa i te ʻēʻa, rāveʻa hoʻi teie nō te haʻapaʻari faʻahouraʻa i te rāveʻa ārai, nō te pārururaʻa iho ā i te nūnaʻa e haere nei, ʻia ʻore te fifi ʻia tupu. I te vai uta noa tātou i te horo nō te faʻahoperaʻa i te heiva mataʻeinaʻa, ʻua faʻatupuhia te hoeraʻa Super Tauʻati, hoeraʻa teie nō te haʻamanaʻoraʻa ia Edouard Mamatua ia Hutapū, e faʻatupu noa hia nei i te 14 nō Tiurai. Hiʻo mai rā tātou te mau ʻohipa o tei faʻanahohia mai e te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa nō te mau pupu, nō te mau ʻoire ātea e tō te mau motu o tei ʻāmui mai, ʻua fāriʻihia rātou i te fare haʻapiʻiraʻa nō Mairi Pehe, ʻo tā mātou atoʻa ia i fārerei atu i teie poʻipoʻi, ʻia hiʻo mai. Hora 8 i teie poʻipoʻi, tē faʻaineine nei te mau ʻaito hoe vaʻa nō te faʻarue i te pūhapa i te fare haʻapiʻiraʻa nō Mairi Pehe, nō te faʻaʻohiraʻa i te mau tāpura ʻohipa. I rotopū ia rātou, ʻua fārerei atu mātou ia Lorelia e tōna fētiʻi, e tamahine hoe vaʻa teie ʻa maha matahiti i teie nei, nō rātou mea faʻahiahia maitaʻi i teie pūhaparaʻa. Te vai taʻotoraʻa, te clim, mea au roa, mea au roa, mai te peu e taʻoto atoʻa ʻōna te fare ia te clim, ā? E clim, e clim, e clim, e clim. Haere mai atu e ʻū nei, clim. Fāriʻi pōpō maitaʻi mātou, nō te tāmāʻaraʻa, peu nohoraʻa, mea au maitaʻi. Tē vai ra mātou, tē vai ra te parau tē haere ra terā Super Tauʻati. I pihaʻi iho noa i te pae tahatai, tē faʻaineine atoʻa nei te tōmite heiva i te hoeraʻa vaʻa Super Tauʻati, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia Edouard Maamatua ia Hutapū, mātauhia i te faʻatupu i te 14 nō Tiurai, ʻua tāpurahia rā nō teie nei mahana. ʻUa taui paʻi mātou tā mātou tārena nei so te hoeraʻa te hepetoma maʻiri aʻe nei, nei so te rururaʻa te mau Porotetani. Nō te mea terā mahana, te mahana te hoeraʻa roto, e haere mai atu e te hoeraʻa tua teie hepetoma. E teie hepetoma mua te 14, tā tātou ia Tauʻati. Terā nō te tauiraʻahia, mea piri roa paʻi terā mau mahana i te 14, nō terā mātou faʻaoti roa i te tāpura ʻohipa te mahana. I au te tōmite heiva vaʻa, ʻua tupu maitaʻi te mau hoeraʻa mai te mahana pae ra, ʻaita hōʻē noa fifi i tupu, te fā nō te mau ʻāvaʻe i mua, faʻaineine i te mau māʻona nō te tataʻuraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei, tei tārenahia i te ʻāvaʻe ʻātete i te fenua Singapour. E i roto i teie hoeraʻa vaʻa, ʻua upoʻotiʻa mai te pupu nō Shell, ʻāpeʻehia mai e te pupu nō EDT, e te tiʻaraʻa toru nō te pupu ia nō Mataiahoe. I te pae o te tuʻeraʻa pōpō, ʻua hope te matahiti haʻutiraʻa nō te mau tama nō te pupu nō Dragon. Teie matahiti ʻua tere roa te mau tama i raro aʻe i te 11 matahiti i Aotearoa, e nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie tere tā rātou, ʻua hinaʻaro tō rātou taʻata faʻaineine e pūpū atu i te hōʻē ʻō taʻa ʻē, hou rātou ʻa haere ai i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinaure i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. Toutes les petites anecdotes qu'on a vécues ensemble. Pardon. C'est dur. ʻAita e mau te roʻimata a Nicolas Brozeus, te taʻata faʻaineine a te mau tama i raro i te 11 matahiti nō te pupu tuʻe pōpō nō Dragon. ʻUa hinaʻaro ʻoia e pūpū hōʻē ʻō taʻa ʻē i te mau tama i tere i te fenua Aotearoa, tāpaʻo faʻahiahia mau nō te mau metua tamariʻi. E, mea au roa, ʻo. Mea au roa nō terā tamariʻi. E, teie nei parau. ʻUa hope te matahiti haʻutiraʻa a te pupu tuʻe pōpō, ʻua hope atoʻa te tau a Nicolas Brozeus i niʻa i tōna tiʻaraʻa i te pupu tuʻe pōpō nō Dragon. E fānaʻoraʻa rahi tō te pā tamariʻi, ā. Nō te mea teie ʻō tē hōroʻa mai rātou, ʻo, nō e riro tō te ʻō e faʻaʻiteraʻa i tō rātou tere mau mea i tā rātou fānaʻo i Aotearoa. Maoti rā, e pauroa te mau ʻohipa e tupu, tē vai ra hoʻi tōna hopeʻa ra. E ʻua hinaʻaro hoʻi ʻia roa noa atu paʻi te mau maitaʻi tā rātou e fānaʻo nei, ʻaita, māuruuru maitaʻi nō te coach, te rave maitaʻi, te ʻatuʻatu tā mātou parau tamariʻi, tā te mau ʻite tāna e haʻapiʻi i roto tā mātou mau tamariʻi, e riro atoʻa te mea e fānaʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa atoʻa ia rātou, i roto tō rātou nei oraraʻa. Mai roto mai te ō, ʻua hinaʻaro ʻo Nicolas e hōroʻa hōʻē haʻapiʻiraʻa hopeʻa roa nō te mau tamariʻi. Les enfants lisent de moins en moins, on le voit même maintenant les... Tē iti noa te mau tamariʻi e taiʻo i te puta, tae noa atu i te mau taʻata paʻari. Tē vai nei te mau hōhoʻa i roto i teie puta, e tē vai atoʻa ra te mau pāpaʻiraʻa, mau ʻāʻamu i ora ana teie mau tamariʻi. E puta teie, e tiʻa e faʻataiʻo teie mau tamariʻi, e faʻataiʻo atoʻa i tō rātou mau fētiʻi, i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, e faʻahaʻamanaʻoraʻa teie i tō rātou tere, mai roto mai i te taiʻoraʻa puta. D'un livre et de la lecture. Merci, coach. Et ça ? Rau te mau ʻohipa i rave nā teie mau tama i Aotearoa, e riro mai teie puta ei faʻahaʻamanaʻoraʻa nō te haʻamāuruuru hope roa i tō rātou taʻata faʻaineine, ʻua haka te mau tama i te haka a te mau tiki toʻa. Tiki tiki ē! Ho! ʻAti mata tiki toʻa ē! Tiki tiki hia ē! Ho! Tiki tiki ē! Ho! ʻAti mata tiki toʻa ē! Tiki tiki hia ē! Ho! Faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau o Herenui Kairu, tamahine teie o tei manuia i tāna parau tūʻite CAPES nō te reo Peretāne, ʻua tūtava i tāna tau haʻapiʻiraʻa i te fenua Farāni ʻa toru matahiti i teie nei, e ʻua hoʻi mai i te fenua nei. ʻOaʻoa rahi tō te fētiʻi i te fāriʻiraʻa mai iāna, Vaitiare Nauta e ʻo Louis Rival Perkins. Mai tōna manuiaraʻa mai i tāna tau haʻapiʻiraʻa, ʻaita atu e ʻōpuaraʻa tā Herenui, te hoʻiraʻa mai i te fenua nei nō te rave i te ʻohipa. ʻUa tūtava vau i tāʻu tau haʻapiʻiraʻa mai te tāmau atu i te tuarua i te fenua nei. Muri mai, ʻua reva atu vau i te fenua Farāni nō tāʻu parau tūʻite licence reo Peretāne, e te otiraʻa, ʻua hoʻi mai au i Tahiti nei nō tāʻu parau tūʻite Master MEEF nō te tōroʻa haʻapiʻi tamariʻi, e mea nā reira vau i te tataʻuraʻa i te parau tūʻite CAPES. Le concours, donc, le CAPES. Te reo Peretāne, e reo tāna i ʻōpua noa na e haʻapiʻi, i teie mahana ʻua manuia, noa atu tītauhia e reva nā te ara. J'ai toujours aimé ça, donc. Mea au nāʻu te reo Peretāne, mai tōʻu naʻinaʻiraʻa, tōʻu hinaʻaroraʻa e faʻahohonu i tōʻu ʻite i te reo Peretāne. E nā roto i tōʻu mau tere nō te haʻapiʻi i te reo, i te fenua vaihia nei, i Los Angeles, i New York, i Washington atoʻa, e ʻua tāpeʻa vau i teie mau ʻite, e ʻua hinaʻaro vau e ʻōpere i teie ʻite, ʻeiaha noa nō te reo, tā rātou atoʻa ra peu e te faʻatianianiraʻa i teie mau fenua. Et l'ouverture au monde. Roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e maehaʻa ʻo Herenui e ʻo Hereiti, ʻua māʻiti hōʻē te reo Peretāne e te tahi i te tau haʻapiʻiraʻa nō te tōroʻa nō terā. Nō Jean-Pierre, te metua tāne, ʻua turu noa i tāna nau tamāhine i te haʻapiʻiraʻa, ʻia au tō rāua hinaʻaro. Et pour moi, Nōʻu, e ʻere te ʻohipa tāʻu i tīaʻi noa na, nō te mea rā hoʻi, e hiaʻai terā nō roto mai ia rāua, ʻua hinaʻaro rāua i faʻaʻite i tō rāua ʻite, e ʻia tiʻamā rāua i roto i tō rāua oraraʻa, terā te mea faufaʻa. ʻIa rave ʻāpiti rāua i te ʻohipa, e tae iho ā i te tahi taime, e topatopa te hōʻē pae, e tauturu iho ā te tahi e te tahi, nā te reira e tūraʻi hōʻē pae, ʻaore ïa, te tahi pae, i roto i tāna tautoʻoraʻa. E terā te mea pūai nōʻu. E ʻōpuaraʻa hopeʻa nā Herenui, ʻoia hoʻi te tītauraʻa ia i te parau ʻorometua nui, faʻatumuhia i niʻa i te tuhaʻa o te reo Peretāne. Terā hoʻi māhau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu, e tere roa tātou i teie nei nā te mau motu i Huahine, piri i te 400 kiro vanira tāraʻi e hoʻohia e Maheanuʻu Tapare i te matahiti hōʻē, e nō teie matahiti tē ʻōpua nei ʻoia i te haʻamaitaʻi, e taureʻareʻa teie e tanu natura nei i tāna vanira tāraʻi e hoʻo atu ai i tōna ʻutuāfare i Faiʻe, Mataihoraʻi tō tātou tei haere roa atu e fārerei iāna, ʻa hiʻo mai. Nini, parau hoʻonahia e ora hoʻi ra, ā? E te taʻata parau mea, ʻoe, haere mitra, ʻoe noho tā te patron, ā? Maheanuʻu, hōʻē o nā taʻata tanu vānira e pae nō Huahine tē mau nei te tāpaʻo bio, te auraʻa, te tanu nātura i te māʻa i raro aʻe i te ʻie rahi i Haʻamene nei. Piti faito vānira, te taʻi Tennessee e te haʻapape, e tōna ʻite, nō roto mai ia i te mau metua. Paʻari mea ʻoe ā vieux mā i pa tanu nātura, ā? Après, te rāʻau, e mea hāmani parau rāʻau, ā? Après, nō te tau, nō te haʻapāpū roto ʻoe. E faʻaʻio ia roto te biofētiʻa, parauhia ra. E nei Huahine, e maha e pae nō mātou, roto terā 50, pauroa e te haere ʻō nō te mea ʻo mātou rā tō te rāʻau. Haʻapope, te turu tō e tāʻu e faʻakito ra, ʻo tano nei hoʻi. E mai te peu i niʻa i te hōʻē tuhaʻa fenua e 400 mētera, te tauraʻa, hōʻē ia tane māʻa vānira. ʻUa ʻite atoʻa ra ʻo Maheanuʻu te fifi o te ahuraʻa o te reva i niʻa i tāna māʻa vānira. Tāʻuʻaraʻa pūai, ʻua haere roa hopeʻaraʻa a te tepa. ʻUa maʻiri, e te tano te remoare, ʻaore ua tō pae, e te maitaʻi, e tahe noa e te reʻa, e foʻi e haʻamau e poʻipoʻi roa. ʻŌna nō Farāni, nō Farāni. ʻIa para, i ʻō nei ʻo Maheanuʻu e tāraʻi ai tāna piru ʻereʻere, i au i te pūai o te mahana, tuʻu atu ai i roto i teie piha taʻa ʻē. E piti matahiti ʻua tataʻuraʻa ʻoe Tahiti, tāmata nā mua paha ʻoe Tahiti, manuia ana, i ʻō nei haere atu e tiara. Mea tōpua rā, haere ʻo tiara nō faʻahaere ʻimi te parau hoani nā ʻō. Nā tōna hoa here taʻi mai e hoʻo, teie rā e hoʻo kiro atu ʻo Maheanuʻu i tāna vānira tanu nāturahia, nō Huahine nei. E nō te ʻōpani roa raʻa i tā tātou nei veʻa, te tahi faʻaararaʻa nō tā tātou nei heiva i Tahiti, te mau pupu o tei tārenahia i nā pō, e o tei tūraʻihia nō teie pō, ʻua tūraʻi faʻahouhia nō te pō mahana piti 7 nō Tiurai, i te hora 6:30, te mau pupu ia nō Tamariʻi Vairaʻo, Tamariʻi Tautira, e te pupu Te Maeva, nō reira, hōmai ʻa tāpeʻa maitaʻi ia i tā ʻoutou mau tīteti. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, hōmai roto maʻa te maitaʻi i te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi nā Jean Tinorua e rauti mai teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou, i ʻō ʻoutou nā taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te tarava Raromataʻi, a te pupu hīmene Tamariʻi Tipaeruʻi, maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, pārahi ana, ʻia ora na. Tahi, piti.